Yukafi'ul mezîd da te dersiye. Em gihîştibû kê derê? وقد يكون من طباعه. Tamam, kerem kerdim. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وشفيع ذنوبنا سيدنا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد. Evet. درس ما التنبيهات الإشارات والتنبيهات أبو علي سينا قسمة دديا نقطة دديا قسمة لا بيجام بخوين دوام بيتكم. Men. جو والجسم له في حال تحركه ميل يتحرك به. جسم ده حال تحركه ده ميل كوي هي بوي ميل قو حركات ذكاء يكو جوي حركة رب مانجي أو تهكوا حركات ذكاء وينتش. وقد يكون ميلا من طباعي طباعي طبعي طبيعة جسمي. ترى تشتكي جرام طبيعتك برجع الحركة تشتكي كسرك بطبيعتي بهو دار. Tamam. وقد يحدث فيه حدد بجسمه دا من تأثير غيره. تأثير غير جسمي تشتكي بدون تلا تأثير دكا إذا ما يريد Ha, rast. يبطل المنبعث عن طباعه. يكوش طبيعتي ودركتي أو بطلت. مثلا طبيعتي جرانية بجهرة أما قوتك هي خدايا بني بجود ده أو قوة عنك وطبيعتي برجسي ده يطل. Evet. إلى أن يذول حتى أو طبيعتي قوتي كنا إلى تاسع طبيعتي ودشينا حتى أورابه. أورابه فيعود انبساطه انبعاثه أو انبعاثوية أخلاقي وجارد ذكره. مثلا تدرس خدا بني يباجو بلينك بلين بلينك تدرس بردا حالي طبيعتي برجيراتنا اي ورجي خوي برج. Tamam. Yorgoş. مثال إبطال الحرارة العرضية التي يستحيل إليها الماء للبرودة. نعم. إبطال حرارة عرضية. آب طبيعتي جمدان ردوات. Tamam. Agır bir he? Orada germ bu. Abi bence ben dediyse ev germune sardı be. Zaten tabiatı yok. إبطال الحرارة العرضية التي يستحيل إليها الماء. أبسا جرمية والنقل بيه برضه حرارة كذا. يعني يتحول هذا فتلف dönüşmüş bir an. وجاء إبطاله للبرودة. Çünkü cemdanını ev tabiatı هو zorlamış ki yaş germera ev yani ka yavaş yavaş bataldır. Tamam. المنبعثة عن طباعه أو منبعثة طبيعته إلى أن يزول حتى يكون صغير. أي خوش. هدي هدي حتى يكون أو طبيعته حرارة الشيء وهي برودتها كم؟ ماله. إذا أم بين سر أبو شرحي. دبي لما كان الميل هو السبب القريب للحركة بوجه ما. ماله. ميل أن سبب نيزك بو حركة بوجه كج هذا يعني كل دارة كجا جهة دارة يعني زان أما أساس سبب حركة ميل. كان منقسما إلى أقسامها. أو ميلان كان منقسمة بالقسم حركته. تمام. كان قسم حركته ذا ما يجي من قسمه بال وان قسم حركته. منه شو قسمه ما يحدث من طباع المحرك متحرك. وتشتكوش طبيعته متحركة پیدا دبه. طبيعته گرانی برزی هره، طبيعته سبکایی برزو هره. Tamam. Tabiatı. Tebîetê avê bicemide. وينقسم إلى ما تحدثه الطبيعة. Tamam. Ev ya jî ما يحدث من طباع المتحرك ew jî munqesim dibe bi malê ku tebîet wî peyder dike. Ew tiştê ku tebîet wî peyder dike wekî çi jî? كميل الحجر عند هبوطه. Wekî meyla kevir wexta li nik nizûla wî. Aslında awa bigota كميل الحجر إلى هبوطه. Hani inde meyla wî wexta ku hubûtê berjê were meyla wî diçe bi ku de meyla wî berjê de ye. Ê ku bi îla bigota xweştir bû. Belê. La bud. وإلى من طباع المتحد وينقسم إلى ما تحدثه الطبيعة وإلى ما تحدثه النفس. Belê. Îja tiştê ku nefs jî peyder dike ew tiştek ew ya wî bêje. Wê meylê peyder dike. كميل النبات عند تبرزه من الأرض. Tam meyla wekî meyla nebat wexta ku ji erdê derdikeve meylê ku de bi de ye. A koka bi erdê de ye. A êdinêka jî berjor de ye. وميل الحيوان عند اندفاعه الإرادة إرادية عند اندفاعه الإرادي إلى جهة. Meyla heywan li nik îndîfaa wî ya îradî yanî wexta ku bi kêfa xwe. Îrada wî bi alîkî da be a wî alî va meyl dike. Wê gavê meyla mesela awa dora xwe nere nere. Meyla wî tabiî meyla wî tabiî îrada wî ya. Îrada wexta dora xwe nere nere wela yek dora cîkî nankî xweş e dora kî nexweş e kê xwe dê wela dem ciyê xweş. Mesela ez olan yanî cemadat û nebatat bê îrade ne. Ew ji ber ku îrade tune ama mey ew meyla tenê ye. Ama heywan ji ber ku îrade jî heye îrada wî meyla wî tabiî îrade ye. ومنه ji wan e ما يحدث من تأثير بتأثير من تأثير قاصر خارجي من الجسم في كميل السهم عند انفصاله عن القوس. Belê. Yek jê jî ew mayê ku hadis be ji tesîra zorlayîcî ye. Ew zorlayîcî qasir min el cismi, xaricî ne cismê de ye, dervayê cismê de ye. Dewî zorlamiş ke xaricî min el cismi fîhî. Cismê de wî zorlamiş dike. Mesela كميل السهم عند انفصاله el قوس wexta ku kevan ayrılmış be meyla wî diçi de kîja cihetî de berjor da be, berjê da be, kîja cihetî de berda wî terefê de da. Belê. Yani ev ya jî ez olan. Îja meyla wî tabiî qesrê ya. Tabiî zorlama ye. Ah, tamam. وإنما تختلف الأجسام في قبول والامتناع عن ذلك بحسب الأمور الذاتية وغيرها. Belê. Cisim degiş dibin di qebûla meylê de û imtina'a ji meylê. اختلاف وانا بحسب الأمور الذاتية وغيرها، بحسب أمور الذاتية بحسب غير أمور الذاتية. قصري يعني زور الله يجي. Tamam. فالاختلاف الذاتي هو الذي يكون بحسب قوة الميل الطبيعي. طباعي، طباعي، من؟ طباعي. اختلاف ذاتي أو اختلافك بحسب قوة ميلة طبيعية. وضعفه. وضعفه. طبيعي وضعفه. من؟ بحسب قوته وحسب ضعفه. من؟ هو بحسب قوته وحسب ضعفه إذا يشمع ربي جعقنا بقرا، وهو أن يكون الأقوى بحسب الطبع. هو بحسب طبيعة ديال مكي كالحجر الأعظم. كبري مظن. وهو أن يكون الأقوى أكثر امتناعا من قبول القصري. امتناعوي كش قبول زورلماي دها بتره. Yani parayı kirane, yek bi zorla Her zor bir daha. Her kes nikare zorlamış ki. Tamam. Peki hareket. Tamam. ككون أن يكون الأقوى بحسب الحجر أكثر امتناعا من قبول القصري والأضعف والأضعف يا مسينا. مش هذا بقول وأن يكون الأقوى وأن يكون الأضعف. Eqelle imtinaen. Ê ku zayîf be îca imtinaa wî ji qasirê re hindik e. Erê quweta wî zayîf be qasir wî zorlamîş dike. Zorlamîş. Mesela ku kevir be ba wî ranake ama ku top be ba wî radike. وما عدا هذا الاختلاف ما عدا evê ixtilafa aqwa û ad'afê yekûnu bil esbabil xariciyetî sebebê xaricî ye. Ve zalike sebebê xaricî wekî çi? Ke kewnil ad'afî eksere imtînaen. Ê zeîf xwe ji derva muhafiza wî hindik e. Eksere imtînaen. Îma li edemî temekkunil qasirî minhu. Yanî tebîet ev e. Ê ku quwetlî be diha quweta wî heye ji îmtînaê re kare xwe muhafize bike. Ema cana tersine tê. Mesela ev mîsala tersine wekî çi? Wa ma ada hada l-iqtafi yekunu bil esbab l-xariciyye ve zalike ke kewnil ad'afi eksere imtînaen îma li edemî temekkunil qasirî minhu. Yanî ev ê qasir nikare wî zorlamîş bike. Kerremleti segîretî. Wekî qûma hûrik. Ê qûma hûrik ew ê quwet wî çawa bike? Ancak kepçe be têke devê xwe wî wê de bibe. Erê. Başka tişkî din heye tê de. Belê. Yani tişkî deynî serê ku ew ê wî zorlamiş bike tişkî tê de heye na. Na. Ew li edemî temekkunî min def'il mewani'î yaxud de îmkana wî ya ku karibe engela def bike tune ye. Wekî çi ke tibnetî. Wekî kayê. Kayê erê ma çi jî were wî kare bilinke. Çi jî were kî ya balî were ê wê de here. Erê. Moka kerengê kerengê. Divê ciyê te ku ye divê bazan a. Ew li texellulî lezî li eclî teteterrequ ileyhi l-mewani'u bi suhuletî. Ya ji bo texellula wî. Texellula ma edayê ellezî ew texellula ku li eclî ji bo eclî wê texellulê teteterrequ ileyhi l-mewani'u ku mewani balê va diçin. Bi suhuletî bi rehetî. Dikeve ara tişt mişta îca ew tişt mişt wî digirin ha. Mesela kerrîşetî. Na, li suhuletên. Tu dixwazî ku tîra xwe dûr bavêjî. Teteterrequ ileyhi l-mewani'u li suhuletên rehetek kerrîşetî. Belê. Mesela tîra xwe dixwazî dûr here, tu tînî perekî teyra bi ewka xwe ve datînî, bi tîra xwe ve datînî û davêjî ji bûna ku çi here dûr here. Ew li xeyrî zalîk. Wekî xeyrê van tiştê ku me ana behs kirin jî. Ê ne tebîî. Welemma kana el-meylu huwa es-sebeb el-qarîb li-hereketî. Sebebê qerîb ji herekê re meyl e. Wa kana min el-mumteni en yeteherreke el-cismu hereketeyni muxtelifeteyni me'an bizzat. Û ji mumtenea ye ku cism du herekê muxtelif bi hev re bike bizzat imkaz. Ha ku yek bi alîkî de yek bi alîkî de bihejîne ew ayrî. Na na yanî carkî ewa carkî ewa dibe. Hema di eynî anekî de bi yek cismekî du hereke çênabin. Çima li'enne el-herekete el-wahide teqtedî teweccuha ila meqsedin ma. Men. Tek hereketî dixwaze berî bide alîkî. Men. Ve yelzemu edem et-teweccuh ila xeyrî zalike el-meqsed. Erê, nabe ji xwe. Ku berî bide qîblê wê gavê lazim e ku berî nede quzeyê. Erê. Wel herekatîl muxtelîfetanî maa. Yek berî bide quzê, yek berî bide guneyî. Yelzemuhuma et-teweccuh ve edemu. Îla kullî wahidin el-meqsedîni maa. Yani lazimî tê berdayîn û neberdayîn. Ew ya jî ve yemteni'u en yeqtediye şey'u şey'en ve edemehu maa. Şey Yelzemuhuma et-teweccuh ve edemu ila kulli wahidin minel meqsedeyni maa. Ya îbarê pêşî bû. Wel herekatîl muxtelîfetanî me'a yelzemu ma etteweccuhu we edemu îlâ kulli wahidin minel meqsedeynî me'a. Tamam. Behsa vê kir. Tamam. Du herekê muxtelif bi hev re lazimê wan e teweccuh edem teweccuha bi bal kulê wahidekî ji meqsedeyna bi hev re wisa lazim. Belê. Ya ku we yemteni'u en yeqtediye şey'u şey'en we edemuhu me'a. Yanî hem însan li piya be hem rabe. Hem însan berjor here hem berjor were. Nabe. Berê xwe bide qîble û berî wî li çiya be. Nabe, belê. Nabe. فكان من الممتنع أن يوجد ميلان مختلفان في جسم الواحد بالفعل. Ji memnû'ê ye ku mewcûd bibe du meylê muxtelif di cismekî wahîd de bilfi'l muxtelif bibe ev ye îmkansız. Yek berî ewa bike yek berî ewa bike wisa na. Bela belê mumtena ema tişkî din heye. Kema yeczu en yectemi'a fî cismin herekatani ihdahuma bizzat vel axeru bil arad. Ev ya tiştî hewa heye, caîz e ku ceme bibe di cismekî de du hereket. Ihdahuma bizzat. Eva tebîî ye, eva nêka jî a zorlayîcî ye. Mesela, ke hereketi şexsî fî sefînetî bi nefsî bizzat ve bi hereketi sefînetî bil arad. Yanî di zikê gemiyê de ye. Gemî bi rast çat da diçe ew jî berê xwe daye çep. A. Ha nebije. Gemî hereket dike dengê min tê te. Ew yanê ka bi hereketa ew bi xwe xwe salanmiş diçe diçe û tê xwe dihejîne filan dike govend digire çi digire ama gemî jî ku av lê dixe wê pêl lê dixe wê hereket dike ew hereketa wî A ku ew xwe dike ew ke bîzatî ye. Ava ku bi gemî wî dihejîne ew ye bil erad. Ew bil erad rast. Çimkî ew hereke nebûye bi gemî ye. Bi hereketa gemî ye. Mesela tu li erebê de textiya Mela Fadil de tu çi dîk. Feqet bîr de tu ji xwe re destê xwe dihejînî xwe hereket dikî serê xwe dihejînî şerqiyat bê kula. Ama bîrde Mela Fadil se dike tîne firên dike û anîden tu bê hop pêş da dabêjin. Û te paş da diçî ev ê hereka pêş de çû paş da çûnê ev ya bi îrada te ye. Na. وبحركة السفينة بالعربي كذلك عين وكيفيا يجوز أن يوجد ميلان مثلا كحجر حجر يحمله الإنسان. Tamam. بك عادي بلندك. ويمشي أول مشى. وهو يمشي. ويمشي بله. كحجر يحمله الإنسان ويمشي. Tamam. Tamam. Hil digre û dimeşe wî kevirî. Tamam. فإنه ew mervê yehessu bi thiqalihi. Tamam. Kevriya giraniya kevir his dike ve huve meylu bizzat. Meyla kevir bizzat ev e giraniya wî. Belê. Ve yenxeriqu minhu'l hewa'u. Û ji wî kevirî jî hewa qul dike. Na na yani ev ya li ser milê wî ye. Li ser milê wî ye ku diçe ewsa li bayê dixe û bayê qul dike û derbas be diçe. وينخرق منه ji wî kevirî ku li ser wî hilgirtiye. Kevir ber dilê wî ye, li ber ser milê wî ye, çawa ji me nelazim e. Li pêşiya wî de ye, hewa jê qul dibe. وهو ميله بالعرب. الذي هو للإنسان بالذات. Bizzat ev meyla çundinê ji însan re ye. Ama ma ew ku bi qulkirina tê de çundina kevir jî ku tê de dere bi wasita mêlik bayê de diçe nava bayê de diçe wî qul dike û diçe ew ye jî bi wasita çi ye bi wasita meriv re ye. Ne ku ew di nava bayê de diçe no ba di nava wî de diçe û. Ew di nava bayê de diçe birên ba ciyê xwe de ew ji xwe te diçe. Weyenxeriqu minhu lhewa'u divê. Hewa jê qul dibe çi ew nava bayê de diçe lê nava bayê de diçe. Rast e rast xeber e tamam. Tamam. وهو ميله بالعرض الذي هو الإنسان بالذات. فإذا طرأ على جسم ذي ميل بالفعل ميل قصدي. بله. وقتا ku peyda be li ser cismekî ku xwedî meyl e. Ya pêşa diçe ya paşa dere ya berjo dere ya berjê dere. İza tara'a li ser cismê zî meyl meylun qasdî meyleka zorlayıcı. Tamam. Teqaweme sebebanî. Ew meyla zorlayıcı mesela kevir be ez ê bavim berjo bidim. Kevir jî meyla xwe giran e dixwaze here erdê. Anî el-qasire we tebîiyete we tebîet. Ê zorlayıcı û ê tebîet. In xelebel qasiru te kevir bilind kir da ser milê xwe. فإن غلبت القاصر صارت الطبيعة وصارت الطبيعة مغفورة طبيعة جواب يا بدم وازد. أه؟ تمام. جواب يا تلفون بدم وانا. الطبيعة مغفورة نموذج ونوسا. أه. اگر قاصر غالب وطبيعة بتكبه بند تأثير أوي حدث ميل قصدي وبطل الطبيعي. فإذا طرأ على جسم ذي ميل بالفعل ميل قصدي أو ميلك قصدي تقاوم السببان. تقاوم السببان تقاوم السببان. يعني السبب راه مقاومة كبري. هفدخن عن القاصر والطبيعة. تمام. إن غلب القاصر وصارت الطبيعة مغهولة. تمام. قاصر ببقى غالب. تمام. وطبيعي ببقى مأخور حدث ميل قصدي. تمام. إلى والله ما وبطل الطبيعي ميل الطبيعي بطل. تمام. ثم تأخذ الموانع الخارجية والطبيعة معها في إثنائه قليلا قليلا. موانع خارجية والطبيعة بهذرة بإثناء ميل قصري دا خد قرد انبه وتقوى الطبيعة بحسب ذلك يواش يواش إيه طبيعي أو دبا قوتي دبا ويأخذ الميل القصري في الانتقاص ميل زورلايجي يواش يواش قوة السسبة ويأخذ الميل القصري في الانتقاص وقوة الطبيعية في الازدياد. ويأخذ الميل القصري في الانتقاص ويأخذ الميل ويأخذ وقوة الطبيعية أو تأخذ في الازدياد. تمام. إلى أن تقاوم الطبيعة الباقي من الميل القصري. فقوة طبيعي قال إن القرش ميل قصر الله يجي دركبه فيبقى الجسم عديم الميل. جسم ويقاوي أبا زولا يجي داره بميل دمينه. تجدد الطبيعة ميلها تزدك مشوبا بآثار الضعف الباقية فيها أو كميلا خزيدتك جي مشوب بآثار الضعفية كهيتي دمايه. يعني أول قارشمة تبي وانا. ويشتد الميل بزوال الضعف باتقاء الضعفية درا ميل زيادة به. يكون الأمر بين قوة الطبيعة والميل القصري قريبا من الامتداد الحادث بين الكيفيات المتضادة. وقاف أمر إيش لنا بين قوة الطبيعية ده وميل الظليجي ده يكون الأمر قريبا من الامتداد الحاصل جوي امتزاجك الحادث أو امتزاجك كذبة بين الكيفيات المتضادة. مثلا الكيفيات المتضادة. مثلا الكيفيات المتضادة كنا تشتكي بهبدورة أو نابن يك مركزة قاتن يك بتجينا هبدو. وقتا أبي قاتو إيكو بجينا هبدو تكما نابا هبدو كيجا قوتلي بقى أبي الجوري بيها. راست. Ve îza teqerrere zalike ev ya tamam me qebûl kir îşê viya qediya em ê bên ser metnê ka musennifê çi got. Ve qewlu şeyxî Apo Elî Sîna ve qed yekûnu min tibaihi Seyda goya ve qed yekûnu min tibaihi dibe ji teb'ê cismê Tamam قد يكون من طباعه. إشارة إلى الميلين الطبيعي قد يكون من طباعه وقد يحدث فيه من تأثير. قد أب قد يكون الميل من طباع اجتباع جسمية أبيا إشارة إلى الميلين الطبيعي والنفساني. ميل طبيعي وميل نفساني. إشارة بهجة. إذا قلت وقد يحدث فيه من تأثير غيره. جسمه دا پیدا دبه جسمه دا تأثير غير وي ترى پیدا به هذه إشارة إلى القصري بل ميلا زور الله يجيبه. وقوله فيبطل المنبعث عن طباعه. أو أبي كش طبيعية أو يا الله يجيب تشبه إيه كش طبيعية أو يا أو ميل قوة طبيعي بطل به. إلى أن يزول حتى كجا أب قصفي هرا جادنيكا إجا أو فيعود انبعاثه أو شندنا ويا كم الطبيعي أو قصيرة الطبيعي جانيكا قد هذه إجا إشارة إلى امتناع اجتماع الميلين. يعني هذا بابا نام يك هلا إلى وإبطال القصري للطبيعي. قصرية بالطبيعي إبطال بطالتك وعودي عند زوال القصري. وقت القصري أنا إجا طبيعي تجي. كما يشاهد في الحجر المرمي حالة الصعود حالتي صعودي وهبوطي. بلكي داوي هوا. كبرجور هرا اف قوتا كتاوي. دست برجيرو هاتن اكرا دما قوتا آذتنا تقدي. قدية إجت ليست فتلة بالحالة خوي بريما. وتمثل في ذلك أبو علي مثال ببيانية بالماء بآبي. قوله أقول تو گرم دکی کو تأثیر گرم تقدی اجت ليست دست بيت كده جمله. وهو إبطال الحرارة العرضية. إبطال أو جرم أو عرض بالآوي تبني آوي جرم كي بجريان أجا تبي التي يستحيل إليها الماء آوات بالبا لجسماجي بتصور كيفية التقادم المذكوري. تقاوم المذكوري. تقاوم المذكور. شو كيفيتنا ومقاومتك وما بعض كي هادو كان نقاش يبدو قصري إيه طبيعي مغلوب كر. مغلوب كر إجا بشتكو أو زعيم بات تسعة فتوى حالة خوي بني. فإنه كما لا يجتمع في الماء حرارة وبرودة هم جرم هم صدى نابا يا جرم يا صالح. تمام. بل يكون أبدا متكيفا بكيفية متوسطة بين غاية الحرارة الغريبة والبرودة الذاتية. Orta yani normal yani. Yani zatı abi cemdandın duhaze ama her germuji dişteki garibe etken akıştayı. Yani orta var ya da ya. هل يكون أبدا متكيفا تارة أميل إلى هذا وهذه وتارة وتسمى حرارة. Tamam. جانا ميلا يبالو ياواye. بال اوه عارضي بايه. عارضية نبي حرارة وتارة أميل إلى تلك ببال شباية ببال ذاتي بايه وتسمى وتارة متوسطة بينهما. يعني ولا تسمى باسم حرارتي قلت برودتي. وذلك بحسب تفاعل الحرارة العارضة والطبيعة المبردة. تركيا واخوش خبر ندايه. كذلك ها هنا دفدش جوايه. لا يجتمع في الجسم ميلاني. الجسم لا ميلتون بل يكون أبدا. Za halin beyne el meyl el qet'i şedîdî ve tabiî şedîdî. Tamam. Di mey bi hev re çi de çê nabin. Daîma xwediya halekî ye di navbeyna zorlayiciya zorlayiciya meyla zorlayiciyê û meyla tebîetê. Bele. فتارة يسمى بالميل المنسوب إلى القصر. Bele. برجور ددي. Bele. وتارة بالميل المنسوب إلى الطبع برجور ددي. Bele. وتارة Hı. ضد يما He. ضد حرارة يبوسات كوتشيا كوشا ortalamaya. He. Tamam da ibare yanlış ettiler. نانا راس طامن مني وطبعا بضدهما وذلك بحسب تفاعل الميل القسري والطبيعة. Tamam وتارة بعدمهما يا كيكي. نعطي أدخل مل. Oldu ya bu. مال. وذلك بحسب تفاعل الميل القسري والطبيعة. بكيجا بركرع إشبك. مال. مهم. وكما أن فعل الطبيعة المائية مال. عند وجود العرض الذي تقتضيه مال. والطبيعة آوي وقت أن وجود أو عرضك والطبيعة دخوازة مهم. هو البرودة. مهم. كما أن فعل كما كان فعل الطبيعة المائية عند وجود العرض الذي تقتضيه هو البرودة طبيعة كان فعل الطبيعة حفظه. حفظ برودته يعني أو كي طبيعته حفظ برودته غوصة. حفظه عرضه. تمام. حفظه محافظة. تمام. وعند وجود ما يضاده أه. يكون دي على اوكي دي بطبيعته كالحرارة او يجي افناءه. إفناء برودته غوصة. افناء طبيعته اخلاقه خاص. تمام. وعند الخلو منهما أه. وقتك خالي جهاد يا بي يعني جبرودتي او جيبوشتي به أه. حرارتي به. أه. وعند الخلو منهما ايجاد البرودة. تكرر فتبع طبيعته خوي بريم. كذلك فعل الطبيعة في الجسم أمم. ما دام مفارقا لحيزه أمم. عند وجود الميل المنبعث عنها كذلك فعل الطبيعة حفظه. ما أو شيء درناك حفظه طبيعته خدك. شو يعني؟ Yani mesela ana çıkartta ve ki te çıkar kefir daya berjuda daya serdeste o tibili tinici ama ila tabiatı ilişeri. أما إجا أبيع جسمات بإجا في الجسم ما دام فارغا لحيازي ج مكان خود داري عند وجود الميل المنبعث المنبعث عنها كذلك فعل الطبيعة في الجسم ما دام مفارقا لحياد عند وجود الميل المنبعث عنها فعل الطبيعة شيء حفظه يعني دخوزه ولد سب كيف مكان خود توي برشور طبيعة سب تجي خود. وعند وجود ميل غريب يخالفه إثناءه. إذا إثناءه وحيازي. وحيازي. تمام. وعند خلو الجسم عن الميل إيجاد الميل الطبيعي. وقتاش ميل قصري جسم غالبو ويقال هم ميل طبيعي كذا الدوري. فهذا ما ينبغي أن يتحقق تشتكو محقق به أذا تندفع الإشكالات التي تورد في هذا الموضع. أوان إشكالات كل فدرة تين أوارد كريج بك أوان الدفع بن أوامر قرف عمك. كما يقال وقتي لولا اجتماع الميلين ميل قصري وميل طبيعي كبهرة جمع بالنجم وغيبه لكان الحجران المتساويان اللذان يرميهما قوي وضعيف المتساويين. أجا اجتماع ولولا كما يقول لولا اجتماع الميلين اگه اجتماع هدو مولا ميلان نبا وميلا قوتي ميلا ضعيف را غلبتي نكا. Ew kevirkî di kevirê ku di hevê wek hev, di kevirê wek hev. Yekî quwetlî, mêrkekî quwetlî, mêrkekî zayîf. Bavê ku gere weka hev bin. Ku meyl nîme gere wek. Binê, di vir de ez olan di meyl hene. Meyla qisrî û meyla tabiî. Îja evê quwetlî meyla qisrî zêde zorê didê. Evê zayîf jî meyla arizî zêde. Meyla wî mexlûbiyetê de çêdibe. Ji berî wek hev naçin. Eku ne ji van anê kabîna, ew ê gavê gere her du wek hev. Fi Suudi Mutesawiyen fi Suudi. Welekane wuqufu heblîn sekina benekî yetecazebu tarafahu bi quwweteynî mutesawiyeynî ew ê cezb wuqufa wî mumteni'en gere wuqufa wî jî mumteni biye halbukî wuqufa wî ne mumteni. Şewa Mesela tu bengî têke nava du quwetê wek hev. Ev quwet wek hev be ê bisekine nesekine. Ê bise quwet wek hev ê bise. Eger ku ev îctîma meyleyna mutesawiyenî yermîma qewiyun we daîfun mutesawî nebana eger welekane wuqufu heblin yetecawiz tarafehu bi quwetê mte ew ê heblayî gere biya mumteni'en gere biya mumteni halbukî ne mumteni. Çawa biya mumteni? Wuqufa heblekî ku her du terefê wî du quwet bijdînin her du quwet weka hevdû ne. Mumtê de eger kî ku yek jê quwet yek jê jî zeîf yekî meyla îla meyl tê de tune bûna ku her du ji bo quwet wek hevdû bûna gere ji bo ku gere mumtene bûna sekna vî benî mumtene bûna. Sekna vî benî mumtene bûna. Û her du ne wek hev bûna. Îja ku wek hev in ev ya elametê ku loma disekine. Bê bê. Lewla îctîma eger îctîma çê nebe ne ev jî ku îctîma du quweta nebe ku bi quwet nîn be gere mumtene be. Halbukî ji bo ku her du quwet bi hev re ne ew bi weka hevdû ne ev ya sekna wî benî ne mumtene dibe ku bisekine dor tut. Erê eyn wisa rast. Yani ku kîjan ji a qisrê û a tabiî kîjan xalib be li wî alî diçe. Eger her du wek hev bin di ortê de disekine. Adeya ji bo ku her du muqawemetê bi hevdu re dikin xelebet ji quwetliyê re ye. Wexta ku mutesawî be ku tu bê îctîmaa meylena çênebe gere avan tişta çênebûne. Ya ku çêdibin dime îctîmaa meylena çêbe. Ku çênabe loma disekine ortê de rast. Tamam. Esabakum Allahu xeyren kesîra. Wala dersa me îro xweş bû seyda.